Ida dané sareng sami sarengin cék niki mabatis sapitan. Oyong mani. Kéngkén? Aduh. Kéngkén dong? Kéngkén? Ajan jaman Kali Yuga. Kéngkén? Maksudnya? Sekan. Seumur hidup tombén cang buntut misi jeriji. Berarti kéné ini berjalan. Ya. Apa dong? Di bagian-bagian mempekerjakan para wanita. Apa? Mana apa? Oh, anu pembantu. Pembantu. Sing gitu, apa lagi golo? Apa lagi tuh? Eh, sing nawang ci gedé apa ci? Sing nawang ci golo. Apa? Balé-balé kayu gedé dong, madan balé gigolo. Gazebo tuh. Gigolo. Apa tahu aja. Begitu kéné panak saya. Oh. Apa doanya kamu tadi, Dek? Ah, ada. Oh, Widé pingin jadi dokter biar gila. Jangan! Iya, ngomong tuh luung panak ci cita-cita. Kan dokter panak ci luung. Oh, kamu yang jadi dokter? Mungkin. Kok nggak boleh, Pak? Jangan, jangan. Besok kamu jadi bengkel aja. Iya. Udah, nah, udah jadi bengkel bener lagi dokter. Tuh begitu panak saya. Kok begitu, Pak? Karena di Bali itu yang paling sakti bukan dokter, bengkel. Adi bengkel? Men dokter bapan cang hidup-hidup, aba ke dokter mati. Mi yang bengkel, eh? Montor king cang 2 tahun mati, aba ke bengkel hidup. Kan lebih sakti bengkel tuh. Iya, betul. Gén bapan ci mati, kemudian sing ke bengkel aba ci. Saja nyén sokir, eh. Gén bapan ci selegek-selegek gitu, loh. Dia ke dokter aba, ke bengkel aba, selengar apa bungut deh. Bungut, bungut sih. Cek bungut, nak. Aja nih, ci, sing. Mana aja dia boleh ngeci, pada dia boleh ngah. Engké. Ci tinggal apa dabuh beladian, ci lega, ci sing ninggal. Bulan 2 tahun sebelum Covid lah. Latihan. Ci, kenapa latihan biasa? Latihan orang, ci. Sing ninggal ci munyin jahat, penabuh suba latihan. Bidan. Bidan gedé. Berarti kan sing jadi, gitu, ci. Boy, ya latihan berarti ngelah persiapan, yo. Mana ada? Igal lah, boy. Oh, gitu, nah, sing. Neng, neng, igal, eh. Mana, mana? Kini asan téh, Bu. Iya. Masih téh. Bukan lah, baru bekal sih. Ih, wih, yo lah satu. Hah? Aduh. Iya. Kan kejong jangan sih. Oh, bener, Bu. Sini, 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 sini. Apa? Ale, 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 ale. Panci jambu aja, jangan, ale, ale. Siap, siap, siap. Masuk. Masuk pas Cino. Tekan. Aduh, aduh, aduh. Lak, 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 lak. Cino mau sembang kok, Ci. Aja. Iya, biar duduk, Ci. Ternyata ya cinta ya bos, jangan. Iya, iya, malah, Pak. Si belum bangun, yo. Nah, aku dia alat tuh. Ya, ring Segegong. Sanggar lama tak jumpa. Apa lama tak jumpa? Aku bahagia menantimu. Nah, sekengken. Oh, angkat, Dek. Iya, Unes. Bener, negak, ngeseng kanan, ngeseng kiri. Ngigel, eh. Ngigel. Ngigel, eh. Nih. Ada cara latihan, nih, kan, nih. Coba akan dipelih. Engkén sam. Cek, cek. Mik sopir angkat, Dik. Kita bersama berbahagia. Cek, cek. Ayo kita bersama. Mari kita sama-sama. Ada nang ngalih. Ada nang masih ngalih. Engkén. Oke, Bu. Aduh. Nih, mana ya? Tuwek saja panakné umur monto bisa Margosari, Bu. Wih. Margosari. Margosari. Aduh. Aduh, ini mana ya, Ci? Ingat. Saya sakit, sakit bapaknya. Ingat. Sesak napas, Ci. Padahal enggak, sesak tadi. Tanam ya, tanam. Wih, wih, hidup, hidup, tanam, jangan lengah. Banyak mentik. Aja apa mentik? Ci, apa saya? Eh, dia ngawang-ngawang, Ci, tanam. Kéné gumi benyah. Wih, Ci. Liu aja jadi nyamuk mau bertanam. Wih, Ci, brengsek, kalian-kalian, Ci, jangan. Wih, busan, mana busan, dia nak kesetrum, busan. Hah? Oh, nanam, nanam apa dari nyamuk brayo dini, mandan di Kalireso mati. Ci kalian, ci timpal, ci melengah. Cang nak maduga masih, San. Bukan siapa, ci brengsek, Cang ci. Kesetra bajangan, San, ngabur nak cenik, sing nu. Padahal sih. Punyo man tugas nih. Nih maro aja cang ke rumah sakit. Padahal jani gumi rumah sakit badok puskesmas bul. Bapak puskesmas. Puskesmas. Coba. Anggalé maro aja cang ke rumah sakit. Sing ngerti cang, Ci. Padahal sakit nih sing sanget. Dia mati masih. San masih ada ambulan ulung itu ke dalam, Cang. Menggen. Ambulan apa? Ambulan apa nih? Ambulan ijazah. Ijazah. Jenazah gitu. Bukan ngabo mayat. Oh. Tuh, blok ke ulung. Di jembatan apa ada di daerah Tabanan. Wih, kok ketukar deh? Tukar ulung. Menggen. Yen menek nyangket ada itu. Bener, ulung ketukar. Ada sih. Bucok mulai cang milu. Hah? Cang mikir ngigel, bang. Tolong jam jam berakutus, lambatnya dengar ke dalam nak. Pak, Pak, Pak. Khusus sopir. Aduh, beli tulung beli. Kéngkén, Pak. Aduh, lung batis tiang beli. Mau kéngkén? Ini ada korban ben. Ada beli mayatnya meninggal beli. Jenang, Ci. Nama lengan terus. Aku jadi benyah nih, Kenapa, Ci, sing ngerti? Jadi gini caranya. Cang ubah, Ci, usan. Irago alih, jadi nyén sebenarnya ngeliak di Nah, usan irago dari panjang ini kan. Orangnya nyamuk-nyamuk jadi masih salah. Kene gumi gerubuk pakai. Asal ada nak mencurigakan pesu sandikala, kapah-kapah pesu senteng ngenah, pesu dia di jalan. Hah? Itu perlu dicurigai itu. Akhirnya jadi gini, alen-alen ini jadi sampai lagu betakon yang kati bakat ini mending mulai kayak benyah mi, coba dia. Mati ya. Baik, baik. Cat, cat. Lah, jalan. Lan madadap, madadap. Déwa Ratu. Tumbén titiang engkén. Gigine ring, Nak. Ada. Yang gigin jane man nganti ngikih jit nyi, penyah jit nyi. Dah kikih, eh. Engkén. Cak kancuk biasa, nggih. Awak keditian sombong engkén. Né ada anak jegég, Teku. Dija ada anak jegég. Tegaran. Ih, Déwa Ratu, tegah nih. Tegah saja. Langsung lancar. Mailo, mailo. Wih. Ih. Iya. Kéngkén. Kéngkén. Oh, iya. Apa jalan apa ini? Coba ben mana? Oh, iya, kan itu kan. Oh, luwung juga nah. Coba nuwun nah. Sebenarnya kéngkén nih, hah? Kéngkén. Apa? Wale lanang nih. Padahal sesuunan dini, nak, itu sesuunan barong ket aja randa. Hah? Adi ada barong landung. Adi barong landung lagi. Barong landung. Ini. Konen masaluk. Weh, ya, ada brengsek sih. Barong di griya ada nih. Barong apa? Barong atu. Atu. Atu gel. Oh ya? Banyak waduh, Bu, waduh, Bu. Nglingsir, pedaken nggih niki karya pedudusan nggih. Nggih, Pedudusan Agung. Coba baca, Pedudusan Agung. Karya nggih, hau. Menawa Ratna. Menawi wénten. Menawa Ratna ngendap inggih Resi Pedudusan. Gana. Oh, lengkap. Tapi ada nih, niki nyenuk, benar niki nyenuk. Ih. Sampun mamargi. Yakti sampun mamargi. Oh, dados niki wénten Bagio Properti. Eh, bungut lengah. Maksudnya ngomong itu kéngkén, ah? Hah? Sing nyi bas ajum. Cek berangkat ajum-ajum kéngkén, cang. Cek beneh nih, bo dari lemong nggih. Maksudnya? Lagu nang ada nang melinggih di betén, nah cukup dini yang di melayang, nah pokoknya nang hormat-hormat, pokoknya nang ngerti-ngerti. Men masalahnya? Cukup orangnya sugra nggih, titiang ada ida dané melinggih di betén ngerti. Men aja kéngkén. Dia yang misi bertimpuh, bin. Jujuk biasanya. Jujuk kan mau jujuk. Oh, jujuk. Wéh, yén ngorta cang biasa kedat dong matané nah. Doleh jani timpalé dol sebab jujuk. Ruwatan kén apa semono. Dija nyi, wéh. Ada timpal cang kéto kéné matané terus. Boleh kéto? Bin puané magenep beli ajak keluarga. Sugih. Oh, iya. Sugih ya wadah, lembu, penusangan. Demen ji di podi bal bangga. Sing tanem pelayaran mentik. Kemudian nih. Ida dané sang sami sarangan cék niki mau batis sampitan. Oh iya, mani. Kéngkén. Aduh. Kéngkén dong. Kéngkén. Ajan zaman Kali Yuga. Kéngkén. Maksudnya? Sekarang. Seumur hidup tombén cenepuk entut misi jeriji. Berarti kéné nyi majalan. Aduh, Ratu. Misi kéto. Ratu Betara awak ci ngomong gumi gubruk ngomong kéto. Apa? Gumi apa? Gubruk. Gubruk. Gerubuk. Gumi gerubuk ngomong kéto misi entut magergaji sih. Ada. Entut magergaji. Hah? Entut magergaji. Majeriji. Sugra, sugra, jero gedé, sugra. Jero gedé kéngkén maksudnya? Jumah cang ada jelék kéné jero gedé ada. Jero gedé kéné. Mangku? Sing, yén mangku tuh jero gedé lén. Méné? Jero gedé. Jero gedé itu? Jelema romon gedé gén désa. Oh, watan gitu. Sing gimana tahu gitu. Ini wénten datu nyekala tedun sekali punika. Jadi di Betara tedun saking sunia nganggén wahana geruda utawi kereta. Minabang ratu macebur saking suargan. Dados mapepelan sekali saking. Maksudnya kéngkén? Kukun nyilanying-lanying, kukun lanak. Ruwatan ini nah, boleh lah, kemudian, kemudian. Ada. Hah? Kéngkén cara nyambung batis itu. Maksudnya? Dija ngelas nih. Gumi melayang minimal nak melayang nih kok mekakeb. Cara apa ketepuk? Cara shockbreaker modifikasi. Ruwatan kena. Ada apa, sayang? Eh, ini mara nyi adung. Kucit sih, banggung sih. Ruwatan kena. Aja. Nyi orang kucit, cang orang banggung. Mabading. Nyi orang banggung, cang orang kucit. Bang, yang kita kéngkén beli. Saya kéngkén. Tidak apa. Kenapa ada banggung? Karena ada kucit. Kucit itu dekat dari mana? Dari banggung. Apakah banggung bisa dekat dari kucit? Ya, bisa, kalau kucit itu sudah gede. Jadilah dia bangkung. Kan ada yang duda nikah. Apa dah? Buka, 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 buka. Kan jadi orang gedé tuh sangat dong. Sangat deh. Kecuali cang kedak gini bal ini. Sing tadi. Men mara nengok cang orang tuh mesti driji. Kan mesti driji. Kalau mesti kan orang batas modifikasi. Pantas orang sosifikasi apa? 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 Entar orang sosifikasi. Modifikasi. Sosifikasi. Modifikasi. Bisa sing orang modifikasi, jangan. Bisa ya. Kéngkén ada nih. Nah, sing kéngkén. Orang enak contoh nak beli. Sing ngerti nak lo dong kasar-kasar gitu. Belajar yang halus, jangan halus. Halus ya? Dua. Nah, lo ada. Matanya di kuping. Kéngkén. Cara gini aku sih. Anak lokalane di kuping. Anak lokal kuping. Ya, guys, cara bungut sih. Anak lokalane di kuping. Anak lokal di kuping. Udah kejar bungut ya. Anak lo kuping. Ini ngasih kejar aja. Masih bungut sih mancing jaring kan ngomong jelema lengah gitu. Kene, kene gitu. Ini apa? Ini gunung-gunung depan. Nih, nggih. Gunung-gunung. Gunung sekali. Aku bahagia hari ini. Kita gembira minum teh kebus. Aja bang contoh di bal beli beli. Raga lempung magelar. Alah semeton intaran. Ga. Badannyané kadi badan céléng. Sing nawang geni. Mungkin. Rambut enam sama ngemuk riris susuenyan ké. Luwir juga denge kemah. Nah, itu Mak Relu. Iya. Inggih. Déwa Ratu lo. Inggih. Mémé Ratu. Masalahnya apa nih? Aduh lo. Apa? Kéné malu. Ada dini ngejang pao dia. Sing orang ci pao. Mulai liunan munyi, ci. Jelema sing kena benci ni madan organ tubuh. Setikan. Ni lengan adané. Ah. Ni adané pakaian liku. Sing ada mana dua dia? Ni pakaian liku, ni adané gelungan, ni kuningan. Apa tu lagi? Galungan, kuningan, langkir, medang, siap, kujut. Ni sampingné pahang. Menjadi nawang sing, ni pakaian liku. Ni pakaian liku, nyén nawang, ngalingsir lah, pokoknya nawang. Niki gelung nang sini. Nggih, wow, ning. Nggih, dari badong. Nggih, nggih, nggih. Nah. Badong, nggih. Nggih. Nggih, kan, eh. Nggih, badong. Ada. Nggih, badong. Nggih, adané kebaya. Nggih, adané angkin. Nggih, adané empok-empok. Nggih, oncer. Kan ini tawang, ini apa nih? Deh, kadang ngicang belog ya, nah, ini nawang nih adané lama. Ah. Nggih, takon ini nawang nih adané lama. Nah. Nggih, lima, lima nih apa mai baru lama. Apa adané? Lama. Oh, ini adik melen ya tuh. Ini lama. Aduh, ini ke batu. Ini misi moté, ini mau pardo. Saya mau pardo, pradau. Oh, berarti patuh lama. Patuh. Ah. Lantang gitu lama mémén sange ngelah nih kéné, tapi Oh, ngelah, ngelah. Ngelah tapi mau pepelan. Terus? Mana apa isinya? Sing misi moté, sing misi prado. Apa? Misi bulu-bulu tuh. Apa adané? Lepek. Basa. Beli nawang, beli nawang. Nggih. Apa? Dija tongos nih. Apa? Lepek, eh. Eh, eh, eh. Nggih. Men lepek jangan dija. Nyising lepek ada. Apa? Nyi kobok kan ada. Nggih, betul mau liunan peteng. Nggih. Munyi. Apa nyi, nggih? Kuda Bali liu munyi. Cara bebek. Liu munyi ngobrol janji. Wah, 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 we, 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 we. Junglang jungling mencintai. Kuda Bali mengingkari. Aduh, sakit hati ini. Balas, Kir. Kuda nyai liu munyi. Mémén cangé cuma. Liu munyi bisa mati. Jungklang jungklang mati tokat. Mana nyungklang malungan. Aduh, aneh hati ini. Nguda nyai liu munyi cara céléng cangé jumah. Liu munyi lebihan tai. Pret, pret, pret. Tunggang tungging menyampati, jumplang jumpling menyirami. Aduh, pengit tain nyai. Ada nyai liu munyi. Sing payu kasih tiru. Dah munyi liu munyi. Ini malah beli ada cek bahagia asalnya nih. Jadi apa nih? Nih, timpalnya bahagia. Ada yang bahagia. Proposalnya bu menekan. Oh, pantes. Eh, nyi lima lengah, nyi. Ajan. Tawang ini gumi bo peteng nyi ngudiang sia-sia kena sing mantap. Kenapa gumi berenang dini di Kali Jaso? Apa? Berenang aja gumi. Apa? Berenang. Apa? Berenang. Berenang, berenang. Mati lah gue. Berenang, berenang. Peteng. Oh, peteng kita maksudnya. Eh, nyi ngudiang. Apa? Eh. Beli apa di ngambil kabar? Eh, di Kali. Sandlor nak mati masih tabrakan. Palas nas jak batis nih. Tapi benyah. Sing. Mau palas nas jak batis, eh? Idup nu biasa jalan ya. Sing mungkin, oh. Adi mesti mungkin. Mau palas nas jak batis, eh? Palas mulu nasnya dhuwur, batisnya betes. Iya. Itu atep sing kiri. Kalau ratu beli. Eh, mulih pan nyi, mulih pan nyi. Eh, nyi amah liak tuh, nyi baru tawang nyi. Ini malah senang unduk beli. Senang unduk. Maaf, kurang kan gede. Liu nyama mati, liu mati nyama. Eh, nyi sing nawang unduk, eh. Apa? Eh, wak luo-luo kadi pesu bedang-bedang kene nyi amah liak nyi baru tawang nyi. Iya, Ratu.